Bismillahir Rohmanir Rohim. Istori hotá húniya bái bondú ól ar maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja histori hotár part nombor 26 loiyóre onorar hédmotor mazé házir óiyi añí Rocid Ahmodi. Aijja solibó de yar agottú hoó gil 1784 óite 2002 foijjonto, ere bútore 10 cóñço dada óiye, hijrot óiye Arkanottún. Ere bútottún nouwa yar age hoó giyé, ar uggúa 10 lomboror hijrot óilde 1996. 1996 Marcor 18 tarík sombare BBC hóborottún e hotán elan gorá giyé de fúna giyé, Bormar zalem hókumotor zulúm sói no fari Arkanottún fitinó Rohingya musolmanor hijrot gorá cúru goijjé. Halake yar age 92, 92 mazé zibá hijrot goijjé, híba manúic uddúa mukammol Arkanor mazé no aiyé, tin borator ek borat tágiyé goi. Yar baade yó zulúm becónor zoriya abbar 96 mazé abbar hijrot gorá cúru óiye buli BBC hóborottún elan goijjé. Yián Daily Diary note nombor 160, 164, 167 mazé hotá leha giyé. Yar baade 1997 Ingirazi Marcor 18 tarík mongolbare, hás gorí Bormar elaka Mandelor mazé Bormar thuor ókkol ar bas Borma koumore fúañti loiyóre musolmanor uore hamla goijjíl, becá becí musolman ókkol cóhid óiye. Hé thaimot hé dinor mazé 18 wán musolmanor garí, 30 cán foijjonto gór, ancto wán mosóid báñgi suri felaiyé. Aró Borma muluk elakar mazé musolman ókkolore ikká ikká zonor mazé pabondi lagai diyé. Musolmanore zulúm gorér, aró musolmanore ikká ikká zaibite pabondi ókkol lagai diyé. Hás gorí Arkanor musolmanore Bormar rajdán Rengun zonnán hóf banai diyé. Aró Arkanor mazé ek cóorottú ek cóorot zonnán mana gorí diyé, ek farattún arek farat ejazot sára zonnán mana gorí diyé. Eprilor 1 tarík mongolbare Bangladecót estani táhoiya Mog góror bariye 300 zon foijjonto Bormar hókumote Arkanor mazé dhahai aní musolmanor zaga ókkol, musolmanor zagar uore fara bañdí ókkol diyé. Ar musolmanor kétir zaga ókkol, kéti só, dán soil só Mogore di felaiyé. Rohingya musolmanor zulúm sói no fari Bangladecór mazé hijrot gorá roiyé. Becí bodkismot, zeçé hijrot gorí zar, éçe yó kisimor kisimor zulúm ókkol hár. E tarihor mazé hijrot gorí zargói de, endilla maincór somman ekkán zobordosti gorí Bormat wafes gorí diyé de asé. E wafes gorí dite somman híyan duhíyore duwá maiyafua, duwá gura gura fua cóhid ói giyé goi. Hotá iíno leha asé Daily Diaryr note nombor 160, 164, 167. Yar baade nizor soukor deikká ekkán wakiya, becí ibrotnak wakiya muntu foijjé, ziyánore boyan gorá zar. 1997 Junor 12 tarihot bicíbbare Rohingya musolman ól dhái dhái hijrot gorí zargói de, hé somor mazé uggúa dase hijrot gorí zargói de, Rohingya musolmanor dhái mazé, dháittún kessú fisé, kessú dure fisé, tokoriban 5 bosóijja uggúa fua, zibá becí komzur, leçaiyó, ar uggúa maincór kulor mazé soriyóre hijrot gorá foré de héndilla uggúa fua, zibár kulor mazé hoiddinna uggúa gura fua átot loi hañdi hañdi dháir fisé fisé zadde héndilla dehá giyé. Ze fuawár cokól dekí hijrot gorédde, gura fua uggúa kulot loiyé de, teyó nize gura fua óiyore ar uggúa fuar kulot loi hañdi hañdi zargói de hín dekí, óilla gila meça de fán héndilla wakiya. Héndilla cóta cóti wakiya ókkol Rohingya koumor uore óiye dehá giyé. E hotá yiáno Daily Diaryr 170 note nombor mazé leha giyé. Yar baade e sonor Septembor mac foijjonto e hijrot gorí zargói de Rohingya koumolla buli alomi edara ókkol nisfo dorozonottú aró bicí asita goríbolla Arkanor mazé foóñiccé de asé. Ziínor nam luwa zar ek nomborot UNHCR, dui nomboror mazé WFP, tin nomboror mazé WHO, sair nomboror mazé MRCS, fañs nomboror mazé AICF, só nomboror mazé GREJ, sát nomboror mazé BAGJ, ancto nomboror mazé CA, E dara iín Rohingya musolmanore saásita goríbolla buliyóre Arkan foóñiccé de asé. Hotá iín fagiyé de Zomin Arkan ki Tehrike Azadi histori kitab ibár 428 sófa, 429 sófar mazé. Tar bade 1998 bolke 1997 óite Arkanor elakattún Rohingya musolman ókkolor farar mazé, Rohingya musolman ókkolor zominor mazé, musolmanottún kisimor kisimor musolman ókkolore pabondi ókkol lagai, musolmanottún thiañ ókkol usul gorér. Yahá tok óite óite ítarar bud muzafor nicáni ókkol zadi wagaira banaibolla musolmanottún bolazuri bolazuri thiañ ókkol lor. Mosolon, Mongdu thoónor bútore, endilla Mongdu Siddarfara, Awarbil, Rohingya Dong, Nappura, Hátifara, Bolibazar, Sokkola, Abbazar, Kuñirhali, Dolfar, Tulatuli, e wagaira wagaira fara ókkolor mazé musolmanor thiañ loi musolmanor zagar mazé tarar dormor cis ókkol, zadi ókkol héndilla bañdí bañdí diyé. Héndilla mozahabi cis, bekanuni, najayez foicá loiyóre bana de honó koum dehá no za. Héndilla musolmanor zagat musolmanottú thiañ loi tarar dormor cis ókkol banar, arek dhahottún musolmanor dormor cis ókkolor uore pabondi ókkol laga dir. Noiya noiya pabondi ókkol laga roiyé. Yar bade 1999 Marcor 7 tarík roibare Rohingya musolman ólor fara asé de fottí fara fara zai, zedún mosjid asé, zedún modorosa asé, bekkún fotú mari mari loiyé. Fuañre fuañre aró ki hoiyé, fotú maijjé de yar baáre baráiye de héen lot fa no za fán, nuwa de asé banaiyé de héen fa no za fán, en hoi hoiyóre zar. Yar bade 2000 Ingrazi Marc, Epril macor mazé Mongdur uttore Kuñirhalir mazé zibá Nasakar gáñthi asé, e Nasakattún Halafarar modorosar zimmadar Molna Husen Ahmod sáb óite aró 10-12 mudarrisore mosjid bainde buli hoi kosúri thoraiyóre dóri nizai beca beci zulum goijjé de asé. Yar bade Molna Husen Ahmod sáb zamanotor uore súri ai e nizor adoijja modorosa, nizor adoijja decóre tiyag gorí hijrot gora foijjé tañttú. Endilla 2001 Ingrazi Feruari macor roibare Aikkab thoónor mazé Mok koum ókkole bisor bútore zi Mok asé hítarare añt loiyóre musolmanor uore nahók hamla goijjé. Musolman ókkol sóru saman, tara sóru saman no táki baade yó tarar loi beca beci bahadurir sáte mukabela gorí tarare cáçaiyé. Yar bade Feruarir 21 tarík buidbare Bolibazar Mongdur uttore Bolibazaror Mog ókkole musolmanor uore kosúri lagaibolla buli, musolman ókkolore hókumotor hódof banaibolla tara nize baze tarar kiyangor mazé oin dóra dibolla furogram goijjíl. Ziín musolmanor uggúa juwan fuaye ót faiyóre e Bolibazaror MI re zanai diyóre tare dóri felail. Kintu tara ek muza fone tare honókkan soza no de. Yar bade Eprilor 19 tarík bicibbare fuañitta 4:30 baze Mongdur uttore Ludaingor mazé ziyán Halasan mosjid hoó, ziyán beci furana mosjid, yíanore cóhid gora cúru goijjé. Yahá tok ke Me macor 16 taríkor bútore bútore ek kuthá mosjid, bilding mosjid yíanore báñgiyóre mismar gorí felaiyé. Ziyán tokriban 250 bosór age óite furana mosjid. Yar bade Me macor 22 tarík mongolbare BBC rediyóttu fúna giyé de, Anes Tikor mazé ziyán Tonji hoó, Tonjir mazé ekkán mosjidore cóhid gorí felaiyé. Borma koume hamla gorí uggúa musolman cóhid goijjé, mosjidore cóhid gorí felaiyé. Hotá yían leha giyé Daily Diaryr 188 óite 197 foijjonto nur nombor. Yar bade Novemboror 23 taríkot Mongdur uttore Hazibil, Hazibil hoó de yíanor mazé ekkán sorkari fouji Lunting hoó de hítara yíanor gáñthi accíl, ziyán Londung Hátifara loi beci dháke. E gáñthi yíanor Luntinge raitta borgua maiyafua uggúa, hóram maiyafua uggúa gáñthi raikkíl. Beinna sóre uçí sadde maiyafua só Lunting bekkún mora, turir zohóm háiya. Kintu Hátifarar musolman ókkol nahók bekusúr ónor baade yó yíanor elzam lagaiyóre beci beci zulum goijjé Hátifarar maincóre. Hattá ke fara yíanor tamam musolman maiyafuain óite, gurafuain óite, hámela maiyafuain óite bekkún dóriyóre ruúdor uore buwagore rakí dil raite dine. No thaim mozin hána, no thaim mozin faní, no gúm zaito diyé, no dinor roidor mazé sába zaito diyé, no raitor thándar mazé thándattún basibólla diyé. Aró maiyafuaindóre beci beci befordi ókkol, ismotdori ókkol óiye. Saát saát e Hátifarattún dán sóil, sóru saman, cúna candi, góror saman, góror camic foijjonto lutmar gorí niyé goi. Raite dine 24 gónta farar mazé hókumotor manúic ókkol golat tákito, aite eggúa háli boska tákito, zaite boska furai furai nitói. Héndilla goríyoré ottisar goijjé fara yían. Mazé Romzan macó héndilla ruúdor uore guñça farare faijja maincóre rait din haçaiyé. Yar bade 2002 Ingrazi Novemborot Mongdur Busidongor mazor zibá far asé, faror mazé uggúa bicí usol túñça zibáre Yahurir Thonki, Hanifar Thonki, Hasin Razar Thonki hoiyóre bicí cót bosór age óite mochúr maruf musolmanor nicánar bútottun. E híbar mazé Bud Muzafor Hiyang edde zadi bañdíyoré musolmanor nam nicán buzái felaibálla buli kucíc goijjé. Zibá ze túñça uá bicí durottu tái dehá za, musolmanor, Rohingya musolmanor nicáni ókkolor bútottu ekkán nicáni accíl. Yar bade Disemboror 5 taríkot bicíbbare Bormar furana zalem bottomiz zibá Ne Win hoó, híte ótottún aró bicí umór fai bondir mazé bicí beizzotir sáte jahannamot giyé goi. Sára duniyair musolman óite gair musolim óite ítare bicí bura bála gorí nam loiyé. Ar hédin Disemboror 5 taríkot NLD farti zibá Suu Kyir farti asé híbaye ítara uggúa parliamani niyaboti farti, yayi farti uggúa hoiyóre bandíl de. E farti híbare 10 zoinna bandíl híbare bec gorí Rohingya musolmanor farti NDPHR accíl de híbar rukunor bútottu uggúa bicí ala dorojar manúic zibá mastor Cómsu Anuarul Hók, íbare hé fartir membor banai loil. E hotá yían lehá giyé Daily Diaryr not nombor 203, 210 or mazé. Aijja eddúror mazé añí histori kitab zibár nam hoilam, Arkan o Borma o Rohingya Musolmano ki Sorguzish, e ibáre 26 an part nombor loi aijja añí céc gorír. Onorár loiyóre wada dilam, thaime thaime part nombor loiyóre guñça kitab fúnaiyum buli. Allaye bicí aramor sáte onorár hédmot goríbolla, onorár muntu boyan goríbolla toufik diyé. Aijja fura kitaboré añí 26 partor mazé céc gorí dir. Kitab lamba óileyo 26 partor mazé onorár hédmot mazé añí cúndor gorí fúnaibolla Allaye toufik diyé, fúnaiyí. Ar sámne dua goríba, kitab ibáre sáfaiyóre onorár hédmotor mazé foóñsai di fari fán, Allaye toufik de fán, onorá dua goríba. Ar Arkan Rohingyare no búliba, Arkan Rohingyar histori de hefazot goríba, zeddúr fare eddúr oinno bái foijjonto foóñsaibolla cesta goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.